sambil menyelam minum air. Mungkin inilah istilah yang cocok untuk orang ini. Ketika sedang membersihkan sungai menggunakan ekskavator, orang-orang ini menunggu juga ikan yang akan terangkat ke atas. Ketika tumpukan sampah dibuka dan diguar-guar, akhirnya orang ini menemukan seekor ikan yang cukup besar, guys. Tanpa perlu memancing dan terjun ke air, orang ini dapat mendapatkan ikan setiap harinya secara gratis. Klik like dan subscribe jika kalian ingin menonton video lainnya.